Wase ya na se so ndo du ha se ya woni ni kan fa aseda kese ni kan bia enfama yana no tufo ansane ne wo bia no wodi atoja o ya tinati kana ka bu hola apoti kuna temino ne za wase ya na se sawo ba na sawo ma fa chi hanu a wodi to ma so do na chi na otufo a mo mo fie ma o paye pam ngunen chaasu do kana dagba wasi ya na se yamma wura otufo mo fa ne sa asunjuwa badagba ne gana ni ebiya sa femina ni fiwana na otufo o paye pam freshelan ka dagba freshelan ka wasi ya na se ne miaje wadase sisi tutupi ni dagba biom anam wura otufo adawona ne o dahla barka mbalama no tun fo dahla barka mbala wase se ahuna ebehu sura no fidia de ko be ni firi yamana otufo ne wona borla barka na manirlan ke da ban fa wase obihiya yamana enshira no paibo se ni awaga no bangano manu so degban take asanti gapa ena asanti ne denen ci ora yel no ci aso do be dagban ma o dagban be bambe yimo braba tosira wasi edi enti na na kasa dogun do fu ani e ko wasa hasi ni anka dalanda anyi dagban sana ne ye dagban soto so do ne kana ma dagban lan kala wasi se no asitana pa dagban wonci biyo ho abutun adadagban ura ye tambo ene yi yemi na ne ne tekana tilan ya yima yango se wamma abubu andani wamma na matnase tra la ambazan san wunna san da tabanirin da be dagban ma dilan kane tun rebeke wasi ya na ka ciro mase ne wadagban ahimmi ne da sai yantiya ho ase ani wadagban kwano etwem na hadiye hausa yaso yaguso eya sadano tunda kana malgana to ma trabe to ge kawal na tinin yu trabe to yu wase wani ba yana nam sai yana na yafe de wannan time hono na ya tunda male nama wase wani siyasi ne yana do ma so kam da sa obiya palaso andan ya na rayele ana ya na ka se no mine otunfo wase wani yana na otunfo banan su dagban bana ne yelle kam wase da wanda hene ne bibia ehye yana na otunfo nsem dan mo se kenwo otunfo mamaltu wase dia wi bia na be yakwana ne bia no yana na otunfo wo honna woni da wanda hene wada dan bo se ban be dagban dan mo se ya na na malti otunfo wase yini hanon asantefo wani wadagba yendi se bibi ba wani ya na so so honna ma ne sese ye bia obiye